Papillon, Alphonse de Lamartine. Naître avec le printemps, mourir avec les roses, sur l'aile du zéphyr, nager dans le ciel pur, balancer sur le sein des fleurs à peine écloses, s'enivrer de parfums et de lumière et d'azur, secouant, jeune encore, la poudre de ses ailes, s'envoler comme un souffle aux voûtes éternelles. Voilà du papillon le destin enchanté. Il ressemble au désir qui jamais ne se pose, et sans se satisfaire, effleurant toute chose, retourne enfin au ciel chercher la volupté. Je vous partage le poème nommé « De la cupidité » par Sébastien Brandt dans « La nef des fous » en 1494. Cette absurde folie d'entasser des richesses et de ne pas jouir de la vraie joie de vivre, le fou ne sachant pas à qui servira l'or qu'il a mis de côté, le jour où il devra descendre dans la tombe. Mais plus fou est encore celui qui dilapide sans rime ni raison, et donc Dieu confie afin qu'il fructifie, car un jour il faudra rendre un compte fidèle, sous peine de devoir perdre bien plus encore que la main et le pied. Le fou veille à l'argent qu'il laisse aux héritiers, mais ne se soucie pas du salut de son âme, car il n'a pas le temps de se préoccuper de son éternité. Pauvre fou que tu es, combien aveugle es-tu? Tu te plains de la gale et attrapes la teigne. Un autre s'enrichit des profits du péché et sera consumé par les feux de l'enfer. Ses héritiers s'en moquent, ne donnant pas un liard pour le tirer d'affaire dans le fond de l'enfer. Donne tant que tu vis pour rendre honneur à Dieu. Après ta mort, demain, il sera souverain. Le sage ne vit pas pour entasser des biens, mais pour se mieux connaître, c'est là sa vraie richesse. Crésus s'est gorgé d'or pour assouvir sa soif. Mais Cratès, au contraire, jeta son or en mer, qui l'aurait empêché d'acquérir la sagesse. Celui qui ne s'occupe que des biens de ce monde remplit toute son âme de crottes et de fumier. Je vais vous lire un petit passage du poème de El-Moutan Abbi, du livre des Sabres. Donc le passage que je vais vous lire, il est en arabe, et par la suite, je vous lirai la traduction en français. يا أهبل الناس إلا في معاملتي فيك الخصام وأنت الخصم والحكم أعيدها نظرات منك صادقة أن تحسب الشحم فيا من شحمه ورم وما انتفاع أخي الدنيا بناظره إذا استوت عنده الأنوار والظلم سيعلم الجمع ممن ضم مجلسنا بأنني خير من تسعى به القدم أنا الذي نظر الأعمى إلى أدبي واستمعت كلماتي من به صمم أنام ملء جفوني عن شواردها ويسهر الخلق جراها ويختصم إذا رأيت نيوب الليث بارزة فلا تظن أن الليث يبتسم ومهجة مهجتي من هم صاحبها أدركتها بجواد ظهره حرم الخيل والليل والبيداء تعرفني والسيف والرمح والقرطاس والقلم على قدر أهل العزم تأتي العزائم ويأتي على قدر الكرام المكارم وتعظم في عين الصغير صغارها وتصغر Toi, juste des justes, hormis mon affaire, c'est toi que je querelle, ô juge et adversaire. C'est en toi, en ta clairvoyance que repose ma foi. Enflure et moelle, est-ce la même chose? Quel usage fait-on de ses yeux en ce monde, si le regard confond les clartés et les ombres? Au nom de l'Assemblée, apprenez que je suis le meilleur de tous ceux que la grandeur conduit. J'ai offert à l'aveugle un poème visible et j'ai offert aux sourds des paroles audibles. Quand je dors, c'est à point fermé, laissant les rimes s'ébattre en liberté quand les rimeurs s'abîment. Lorsque tu vois l'écrou d'un lion saillir, ne crois pas que le fauve et en train de sourire,
l'âme qui s'est vertuée vers mon âme intouchable, je l'ai semée au dos d'un coursier inviolable. Les chevaux, le désert et la nuit me connaissent, et l'épée et la lance et la page et la plume. C'est aux gens résolus que viennent les résolutions, et c'est aux nobles esprits qu'adviennent les nobles actions. Un rien grandit démesurément aux yeux des petits hommes. Un grandiose apparaît petit aux yeux des grands âmes. Chanson dans le sang. Il y a de grandes flaques de sang sur le monde. Où s'en va-t-il tout ce sang répandu? Est-ce la terre qui le boit et qui se saoule? Drôle de soulographie alors, si sage, si monotone. Non, la terre ne se saoule pas, la terre ne tourne pas de travers. Elle pousse régulièrement sa petite voiture vers ses quatre saisons. La pluie, la neige, la grêle, le beau temps, jamais elle n'est ivre. C'est à peine si elle se permet de temps en temps un malheureux petit volcan. Elle tourne la terre, elle tourne avec ses arbres, ses jardins, ses maisons. Elle tourne avec ses grandes flaques de sang et toutes les choses vivantes tournent avec elle et saignent. Et elle s'en fout, la terre. Elle tourne et toutes les choses vivantes se mettent à hurler. Elle s'en fout, elle tourne. Elle n'arrête pas de tourner et le sang n'arrête pas de couler. Où s'en va-t-il tout ce sang répandu? Le sang des meurtres, le sang des guerres, le sang de la misère et le sang des hommes torturés dans les prisons, le sang des enfants torturés tranquillement par leur papa et leur maman, et le sang des hommes qui saignent de la tête dans les cabanons, et le sang du couvreur quand le couvreur glisse et tombe du toit, et le sang qui arrive et qui coule à grands flots, avec le nouveau-né, avec l'enfant nouveau, la mère qui crie, l'enfant pleure, le sang coule, la terre tourne, la terre n'arrête pas de tourner. Le sang n'arrête pas de couler. Où s'en va-t-il tout ce sang répandu? Le sang des matraqués, des humiliés, des suicidés, des fusillés, des condamnés, et le sang de ceux qui meurent comme ça, par accident. Dans la rue passe un vivant avec tout le sang dedans. Soudain, le voilà mort, et tout son sang est dehors, et les autres vivants font disparaître le sang. Ils emportent le corps, mais il est têtu, le sang. Et là où était le mort, beaucoup plus tard, tout noir, un peu de sang s'écoule encore, sang coagulé. Rouille de la vie, rouille des corps, sang caillé comme le lait quand il tourne comme la terre qui tourne avec son lait, avec ses vaches, avec ses vivants, avec ses morts. La terre qui tourne avec ses arbres, ses vivants, ses maisons. La terre qui tourne avec les mariages, les enterrements, les coquillages, des régiments, la terre qui tourne et qui tourne avec ses grands ruisseaux de sang. C'est un poème de Jacques Prévert. Hop. Buraları çok ağaçlı, çok sulak, çok meyveli ve serindir. İşte bir pınar başındayım. Oluğun altına bir sepet iri, olgun, renkli şeftali koymuşlar. Saçları iri, örgülü, sarışın, küçük kız bana sordu. Yer misin amca? Aldım, ne serin, ne kokulu, ne tatlı şeftali bunlar. Yavrum, şu görünen köyün adı nedir? Müftüler. Daha ötede neresi vardır? Nergislik. Ya bu suya ne derler? Zerdali oğlu, oluk. Şu yukarıdaki dağ, Kınalı Tepe. Şu yol nereye gider? Dere bahçeye. Bunlar ne güzel isimler. Kızım, o başına taktığın kırmızı çiçeğin adını bilir misin? Bilirim, Kadife. Bu su kenarında açan beyaz şeyler. İnci çiçeği. Ya senin adın nedir? Utandı usulca Ayşegül.